No tere päevast! Nagu alati või peaga alati ma teen siis kahekordselt oma tervituse esimest korda eesti keeles ja kui mul jääb meelde, mida ma rääkisin, siis ma proovin ka inglis keeles seda taastada. For those of you who don't understand Estonian, I will speak first in Estonian and then try to recall what I said. I will then repeat in Estonian. Alustasin sellega, et lihtsalt, et kuna te tunnete seda inimest juba kaua aega, aga ma tahaks, meil on siin ju nii suur diplomaatiline esindus Ameerika Ühendriikides, meil pole ainult suursaadik USA juures, keda juba tutvusin, meil on ka peakonsul, meil on ka meie saadik ÜRO juures, keda te näete palju rohkem vist, siis on Sven Jürgenson. Kes, nagu te teate, võib-olla oli ka varem Eesti saadik USA's mitu aastat tagasi. Nii et kohalolek on päris tugev ja jõuline ja lisaks selline ka välisminister siin. Nii et. Igates ma tahtsin rääkida natuke sellest, mis on siis toimunud. Loomulikult nendel päevadel on kõige olulisem uudis, et Eesti kaitsepolitseinik, kes uuris aasta tagasi väga suurt smugeldamis ringi rööviti Eesti territooriumilt. Ilmselt see smugeldamise ring, millele ta oli kuidagi mingid jäljed leidnud, ulatus väga kõrgele, nii et tuldi üle Eesti piiri. Võeti ta kinni, viidi ta samal päeval juba Moskvasse ja oli seal üle aasta ning eile sai ta vabaks Eston Kohver. Aga Eston Kohveri kannatused ja mis seal juhtus näitab, et siiski vaatamata kõigi Eesti edule on olukord ikka alati mitte kõige parem asuda seal, kus me asume, et meie asukoht lisab meile pingeid ja kohustusi ühtlasi, et kaitsta oma riiki. Ja siin on väga oluline teie roll siin Ameerika Ühendriikides, et Ameerika Ühendriikide juhid ja ka parlamentäärid ei unustaks ära Eestit ja kui me vaatame, mida teie kõik olete läbi aastate teinud, et alates sellest, et hoida mittetunnustamispoliitikat ja hiljem, et saada USA toetust Vene vägede väljaviimiseks Eesti territooriumilt, mis oli suuresti ka USA teene, et me vajame endiselt teid siin Ameerikas, et seista Eesti õiguste eest. Ma tänan siiamaani tehtud töö eest, aga kurvastan teid sellega, et see vist ei kao kuhugi. Aitäh! Positiivsel poolel võib-olla iseloomulik on, et täna hommikul esinesin ma väga suure saali ees ÜRO-s, kus oli oma 200-300 inimest, kus Eesti just nimelt korraldas üritus sel teemal, kuidas siis kasutada IT-d riikide arenguks praegu. Üsna pea detsembris või jaanuaris ilmub siis Maailmapanga raport, esimest korda Maailmapanga, see on inglise keeles World Bank, avaldab suure uuringu selle kohta, kuidas IT võiks kasutada arengu, vaeste riikide arenguks. Siiamaani on nad tegelikult sellist asjade nagu malaaria kaotamine, irrigatsioon, tammid,
haiglad. Lõpuks on Maailmapank jõudnud nii kaugele, et nad on aru saanud, et IT-l on ka mingi roll ja siis kelle poole nad pöördusid, et seda raportit siis võtta kaasa autoriks, kui mitte Eesti. Ja täna oligi seal siis sellel üritusel, mida korraldas Eesti kohal suur osa maailma IT-firmadest, USA peatehnoloogia, juht, valges majas ja nii edasi. See kõik näitab, et kui Eesti teeb midagi hästi siis, ja tahab midagi ise teha, siis tullakse sinna juurde ja see on väga hea sõnum. Nii et olgem rõõmsad. Praegu on, kui me vaatame Euroopat, siis on kaks väga suurt teemat, mis puudutab kas lähedamalt või kaudsemalt Eestit. Üks on Venemaa jätkuv agressioon Ukraina vastu, kus rikkudes kõik võimalik rahvusvaheliseid lepingud, olgu nad siis ÜRO harta või siis OS või Helsingi kokkuleppe aastast 1975 või Pariisi harta või nii edasi, on annekteeritud, kui kasutada õiged termid, on läbi viidud Anschluss, nagu Saksamaa ja Austria vahel aastal 1938, kus on annekteeritud Krimm osa Ukrainast, ja kus Vene väed on praegu sees Donbassis ja võitlevad seal. Ja sellega Eesti tegeleb ja sellega Euroopa tegeleb. See on üks suur väljakutse, mis teeb kõigile meile muret. Lisaks sellele on Euroopat tabanud nüüd teine kriis, pagulaskriis, sõjapõgenike kriis, kus miljon inimest põgeneb Süüriast ja Liibuast ja tulevad siis Euroopasse. Ja siin ma ütleksin mul endal ja väga paljudel tuleb väga tõsiselt mõelda, sest on need, kes ütlevad, et me ei tohi neid sisse lasta. Mul on väga raske arvestades, et minu isa tuli Rootsi põgenikuna ühel laeval ja minu ema randus Rootsi teisel paadi. Mõlemad tegelikult on isegi laevad, nad olid paadid. Suur osa inimestest, kes on jõudnud Ameerika Ühendriikidesse, Rootsi, Kanadasse, et kes ei olnud sõjapõgenikud läbi Kaiselingi põgenikelaagri, tulid üle Rootsi, tulid üle mere ja neid võeti vastu ja võimaldas ja see, kuidas minu vanemaid võeti vastu ja kui paljude inimeste vanemaid või siin, kui ma näen mõningid inimesi, keda lihtsalt võeti vastu tollal, tähendab, et meil eestlastel on see eetiliselt ja moraalselt palju raskem küsimus kui mõnel teisel riigil. Ja kui ma näen, et Eestis on tõusnud selline võõraviha, mida me varem pole näinud, see teeb mind murelikuks ausalt öeldes. Ja see on üks asi, millega me tegeleme. See on üle-euroopaline probleem. Ma juhtisin tähelepanu sellele võidupüha kõnes 23. juunil sel aastal, et samal ajal kui mõned inimesed Eestis ütlevad näiteks, kui on must, näita ust, siis keegi ei ütlenud seda siis, kui USA sõjaväe üksus marssis võidupühal. Aga samal ajal, kui me teame, et meie julgeolek, meie turvalisus sõltub sellest, et kohal on Itaalia hävitajad, Briti laevad, Ameerika sõdurid, Ameerika tankid, et siis meil on väga raske öelda, et ei, me ei taha aidata teisi. Ja see on üks tõsine küsimus, mis see lahendus on. Me proovime midagi leida Eestis, aga ma ütleks siis, et nii, et see ei ole kerge seda lahendada, kui ühelt poolt
Me sõltume teistest, me sõltume teiste inimeste solidaarsusest. Meie eluviisid sõltuvad sellest, et meid kaitsevad eurooplased ja ameeriklased ja samal ajal öelda, et ei, me ei taha midagi ise ka teha. Ja see on, ma loodan, et see on üks diskussiooni punkt. Ja lõpuks siis uudiste seas viimasel ajal Eestis on olnud korruptsioon. Ja korruptsioon on jälle selline teema, kus ma pean ütlema, et jah, Eestis on korruptsioon. Ei aga oodake. Meil on umbes, me oleme samal tasemel umbes kui USA. Kui lugeda Transparency International, siis mis on see reiting? No see järjestus läheb väga peeneks värgiks. Aga see, kus kui vaadate kõike neid uuringud, siis Eesti ja USA on enamasti samasugused. Ma võiksin öelda, et võrreldes Spiro Agnewga on päris okei. Aga mis on oluline siin, on, et erinevalt teistest riikidest me võtame need kinni. Ja see on, millest me peame sellest aru saama, et Eesti võtab korruptanti kinni. Me, kui vaatad neid riike, kes on halvas seisus Transparency Internationali selles nimekirjas või ütleme selles järjestuses, seal ei lähe politsei inimesi kinni võtma. Meil läheb, aga meie selline läheneme on oi, nüüd me võtsime kedagi kinni, see näitab, kui halvad me oleme. Mina arvan täiesti vastupidi. Me oleme üks vähesed riike, kus võetakse inimesi kinni. Ja me võiksime uhkus selle üle tunda pigem, kui muretseda, et Eestis on suur korruptsiooni probleem. Eesti on kõikidest, ma toonitan kõikidest postkommunistlikes riikides kaugelt kõige vähem korrumpeerunud riik. Ning kui vaadata kõike neid nii-öelda vanu Lääne-Euroopa riike, kes on Euroopa Liidu sees sattunud finantsraskustesse ja kes on vajanud abi teistelt riikidelt kaasa arvatud meilt, nendel on kõigil see korruptsiooni aste, nad on asuvad meist poolt tagapool. Et üldiselt me võiksime pigem tunda uhkus sellele, et me võtame oma korruptanti kinni, et meil on üks aus riik ja kaugelt kõige ausam riik, kes on suutnud välja tulla sellest kommunistlikust mülkast. No, igates teemad olid sünged täna. Üldiselt mul on väga hea meel siia tulla iga aasta ja anda aru teile, kuidas meil läheb. Ma siiski arvan, et meil läheb päris hästi. Majandus kasvab. Meil on piirkonnas paremini võib-olla kui mõnel teisel. Ja me jätkuvalt ootame teid kõiki Eestisse, kas külla või alaliselt. Vähemalt võite juba praegu märkida kalendris, et aastal 2019 toimub siis laulupeo 150. juubel ja ma usun, et mitte ükski eestlane ei tohiks olla sel aastal kuskil mujal kui Eestis. Nii et aitäh teile ja nüüd ma proovin seda kõik taastada inglise keeles. Thank you very much. Kõnele peale ei tule lisapala.